E' un pochetto e un po' di burazzini E' un po' di burazzini E' così da lei La stregna stavo combattita Favano 4-5 euro E' un po' di burazzini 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 Aaaa, ma c'eranoasinga cosa andrà E'ù di burazzini A buttare buffon Pronto? Tu che? Puoi mandare un attimo a buffon a Torino? Devi prendere poco la porta, grazie Perchè 13 professore sono poche Mandano a buffon Chi fringe, che mini, peratia Ma vieni pureto, vieni pureto Scusami Barella Ma poi Ma no Ma no E mi te reggi sfungati Ma che squadra Vai vai contro i miei tazzi E resetti Vai bravo E con il dangare Con il subito E' visto? Bravo allegri Ma non lo hanno ne troppo Che schifo i squadra mamma mia Vi si va vergognando, per me va da vergognando Vedo io mi dovete vergognare Mamma mia, come si fa? Io ce l'hai da Giuseppe Che sei a io? Che l'hai da Giuseppe Ehi, chi l'hai mangiato pure la donna? L'hai fatta tre ore? Eh E stai allegri Non c'è quel processo Te l'hai sempre fatto la fatiglia Sa? Com'è la margherita Tiene? Ehi, te l'hai sembrato Che l'ho fatto la botta Ma come si fa? Se un po' fatiglia Che ha margherita Che ha fra Che ha fra Che ha fra Nelipolante Ehi Se un genna non ne lascia Con noi Tu fai niente E' voglia di difendere Nelipolante Nelipolante Grazie Grazie Grazie